kanmarad, vini tou frer ek ser, vini, vini manman, papa, nou a met lanmen ansanm, nou a deroul sa gro ros, sa i ava nou dibyen demen. Ler nou dir nou'n fatige, sa vedir nou'n ganny ase. Vini, vini mon kanmarad. Frer ek ser, SNP in toultan sa parti politik ki travay pour Sesel. Letan nou war sa ki pozitiv, nou'n toultan pare pour rekonnet li. Letan nou war sa ki mal, nou'n lev nou lavwa pour kondannen e rod sanzman. Nou'n osi dir byen for ki nou pa bann po fler ki kapab ganny servi konman dekorasyon dan nou pei. Nou pou kontinyen debout for kont sa ki mal e kont bann ki esey met bando lo lizye nou pep. Nou anvi en pep eklere ki konnen dan ki direksyon i pe ale e ki mannyer i pou akonplir sak letap son lavi pour li avans devan. Ozordi, mon anvi dir avek zot, zot bann siporter ek manm SNP, e mon anvi osi dir sa avek pep Seselwa an zeneral, SNP pa pou zanmen kile devan son responsabilite. Kan moman i arive pour nou fer sakrifis, nou pou fer li. E kan i ariv ler pour selebre en gran lakonplisman, ansanm nou pou osi fer li. An plis, pour bann ki'n ekrir tou kalite e menm dir ki ozordi pandan konvansyon mon pou demisyonnen, mon anvi dir avek zot, sorry, mon pou dezapwent zot. Wavel Ramkalawan i debout pli for ankor dan sa lalit pour anmenn sanzman dan nou pei. Pandan sa dernyen 4 an, SNP in pas dan bann moman pli difisil son legzistans. In annan moman kot nou'n rode ki mannyer pour pey delo, elektrisite e gard biro ouver. Sakrifis in permet nou pas dan sa letap. Me anmenmtan, mon kapab dir, ansanm avek sa lekip kot biro, ki pou dir nou'n travay e nou'n reisi fer en gran lakonplisman. Frer ek ser, rezilta boykot eleksyon pe manifeste son lekor toulezour. Serten dimoun pa ti satisfe letan nou ti pran sa desizyon. Me konman en parti politik, nou ti bezwen dir ki fodre pa ki keksoz i kontinyen dan menm fason dan nou pei. E se sa ki nou pe war ozordi. Business as usual pa ti kapab reste azanda Sesel. E pour fer sanzman, se pa lot ki SNP ki ti fer sa sakrifis. E ozordi, nou war en pe rezilta sa letap. Sa moman kot nou'n travay dan reform elektoral e kot nou pa ti dan Lasanble, in ed nou pep pour reflesir lo plizyer keksoz. Premyerman, lepep Seselwa in mank nou dan Lasanble. Dimoun dan tou tandans politik ti'n fini dir ki SNP i la, alor zot pou defann nou lentere. E se sa ki nou ti fer, malgre bann lobstak ek latet fermal. Me letan nou pa ti la, se la ki dimoun ti realize ki pou dir sa travay ki SNP ti pe fer ti vreman en travay enportan. Ozordi, Seselwa i konnen ki savedir en lopozisyon dan en pei e ki savedir en gouvernman. Se pour sa rezon, mon annan sa konviksyon, zot pou vote pour SNP form en nouvo gouvernman solid ki pou anmenn pei ver vre devlopman. E letan nou, nou form sa gouvernman, zot pou anvoy kaptenn repar son bato dan lopozisyon. Frer ek ser, nou'n travay lo reform elektoral e nou'n ganny serten nouvo lalwa. POA, parey zot konnen, nou'n fer sir ki Lakour Konstitisyonnel i met li dan bin listwar. Konman sa parti politik ki son bann dirizan ti ganny bate e nou disan ti ganny verse le 3 Oktob dan sa lalit pour laliberte lekspresyon, nou'n debout ferm. Byento nou ava ganny nou en nouvo lalwa, sa menm lalwa ki nou, konman en lopozisyon, ti prezante e ki ti ganny aksepte par Komisyon Elektoral an Zilyet 2012. Eski sa pa en legzanp kler lo lafason ki nou annan en gouvernman ki pa serye, en gouvernman ki pli enterese pour protez son lekor e reste o pouvwar a tou pri? Pa sa ki Seselwa pe rode an 2015. Seselwa pe rod plito en gouvernman ki pou donn Sesel bon lalwa, en gouvernman ki pou respekte sa pep e asire ki en meyer lavi i aksesib pour tou dimoun. Seselwa pe rod SNP akoz zot konnen ki nou pou delivre lo nou promes pour en meyer lavi. Frer ek ser, dan bann lalwa elektoral, nou'n osi reisi met ater plizyer eleman ki ti a pe met nou retar. Par egzanp, ozordi, rezis voter i ouver lannen antye, zis dimoun ki annan 18 an ki lo rezis voter, e sa i ava koup sa eleman dimoun anba laz vote. Cooling off period ki ti permet zis Parti Lepep fer kanpanny in ganny aboli. Prezan, nou tou nou pou koz ek nou dimoun menm zour eleksyon. Dimoun ki lo detansyon pou ganny drwa vote. Sa zafer ranmas dimoun lavey eleksyon pour zot pa kapab vote in fini. Bann lotorite konsernen pou bezwen fer laranzman pour ki tou dimoun ki an detansyon i kapab al vote. E la mon ti a kontan, dan sa lespri, ensiste avek sakenn ant nou ki la prezan, pour nou pran sa responsabilite pour anmenn nou vye dimoun vote nou menm. Fodre pa ki nou les bann Parti Lepep kidnap nou bann dimoun e anmenn zot vote anba menas. Sa bann zafer, mon bann frer ek ser, enn fwa pour tou, annou met zot deryer nou e annou pran nou responsabilite. E la mon anvi osi dir avek zot, letan eleksyon i ganny apele, fer sir ki si ou annan ou en dimoun ki dan lopital e ki kapab ganny permisyon pour li al vote, ki se ou ki pran sa responsabilite pour anmenn ou dimoun al vote. Vandredi ki'n fek pase, nou'n ganny en lot laviktwar dan sa prosesis fer laplenn nivo. Lakour in dir avek Komisyon Elektoral ki fodre ki zot donn nou en rezis voter elektronik. Nou konnen ki parti o pouvwar ti a pe gannyen sa rezis voter, me lopozisyon ti ganny refize sa zouti travay. Nou'n bezwen al ankour pour nou ganny nou rezon. E si nou bezwen al ankour ankor pour rod en lot keksoz, nou pou fer li. Akoz nou serye dan sa demars pour fer demokrasi vreman ganny etabli dan nou pei. E la mon ti ava kontan ki zot tou, zot aplodi Msye Tony Derjacques, ki'n anmenn tou nou bann case devan Lakour Konstitisyonnel e ki'n fer en zoli travay pour nou parti. Parey zot war, mon bann frer ek ser, pandan nou labsans dan Lasanble Nasyonal, nou pa'n reste trankil e dormi. Nou'n regilye avek nou bann piblikasyon e nou'n kontinyen vizit dimoun e reste an kontak avek zot. Nou ti a pe travay dan en lot fason e mon kapab dir zot ki nou satisfe avek bokou nou bann lakonplisman. Sa lannen, nou'n fer plis ki 20 miting piblik lo Mahé ek Praslin. Sa sistenm ki nou apel room service, akoz dimoun i kapab asiz se li, anba son lavarang, oubyen dan son zarden, akoz dimoun i ankor annan sa eleman lafreyer, zot kapab fer sa e ekout nou mesaz, in en gran sikse. E la, nou lot letap, se pour nou bouz bor kote dan sid. E la mon anvi dir zot ki in sitan en sikse ki lo Praslin, Parti Lepep in taye e fors dimoun sinyen petisyon pour anpes nou fer miting. Sa i montre ou ki mannyer zot pa sezi sa lide laliberte lekspresyon ek rasanbleman lib. Sel keksoz ki nou anvi dir avek Parti Lepep e avek tou sa ki konsernen pour esey fer nou aret fer nou bann miting, se atansyon, akoz si zot azir dominer, lakour ki pou aranz zot sega. Frer ek ser, nou labsans in osi permet en reveyman lo lapar lezot. Parey en zanfan ki kont lo son paran pour tou keksoz, sa zanfan i reveye e pran son responsabilite letan paran nepli la. Nou'n osi war sa Sesel. Zidisyer, par egzanp, in reveye e montre zot lafors. Zot in ganny kouraz pour reklanm zot lendepandans dan bokou lenstans, spesyalman letan Lakour Konstitisyonnel ti donn son zizman lo POA e lo rezis voter elektronik. Mon espere ki Zidisyer i ava kontinyen al dan sa menm direksyon pour ki sa brans gouvernman i ava zwe son rol a plen e fer en gran kontribisyon dan progre nou pei pour vin enn kot lalwa i aplik pour tou dimoun san okenn konsiderasyon spesyal. Lo en lot nivo, nou'n war plizyer nouvo parti politik vin devan e anrezistre. Mon salye tou sa bann nouvo dirizan dan lopozisyon e mon swet zot kouraz. Plizyer in dir, zot in repete e zot in ekri ki zot salye zefor bann dirizan SNP e ki se gras a nou travay ek kouraz ki zot in ganny sa lafors pour zot osi debout e aport zot kontribisyon. In menm annan ki ti bann ansyen dirizan dan parti o pouvwar, e zot, zot in finalman ganny sa kouraz pour debout kont labi ki zot ansyen parti ti pe fer. Nou'n war minis ek MNA SPPF Parti Lepep pe devwal bann sekre koripsyon. SNP i kontan ki apre 22 an lalit, kot nou'n dir avek nou pep sa bann labi ek sa bann koripsyon pe arive, ki finalman in annan bann dimoun ki ti anndan e ki ti konn sa bann keksoz ki pe debout e konfirm sa ki nou pe dir. Sa i montre nou e i konfirmen ki nou parti SNP i vreman sa parti ki serye, ki'n koz laverite avek lepep Seselwa, e nou pa'n zis vin fer demagozi pour ganny vot. Ozordi, atraver sa bann aksyon, Msye Michel i dir avek sa bann ki'n sorti, pa anvoy ros akoz zot reste dan lakaz an vit. Nou, nou dir avek zot, anvoy tou ros ki zot kapab e annou kraz sa lakaz an vit pour nou konn laverite dan nou pei. Wi, mon bann frer ek ser, sa bann keksoz ki pe arive ozordi i montre klerman ki SNP, parti ki nou siporte, i vreman en parti politik ki devret ganny sa loportinite pour diriz sa pei. Nou'n reste sa lopozisyon brav e ki pare pour konfront parti ki o pouvwar a tou moman e a nenport ki ler. E letan nou ranport sa prosen eleksyon, mon asir zot ki sa tranzisyon pou enn ki trankil. Serten i oule fer nou per ek larme e koz lo vyolans. Msye Arissol ek tou mon bann frer ek ser, annou mazinen ki solda li osi tou i Seselwa. Solda li osi tou i al dan menm laboutik ansanm avek son fanmir. zot osi, zot anvi sanzman, parey lezot dimoun ki dan lafors sekirite. Sa ki pou arive, i tre senp. Parti Lepep i a kil son pake trankilman. SNP i ava mont State House pour li fer en travay pour inifye e rekonsilye nou pei ek nou pep e redonn tou dimoun son lafyerte ek konfyans. Pou napa okenn dezord, akoz nou pe deal avek en group ki kapon e ki bann bully. E nou tou nou konnen, kapon ek bully, ou fer fas avek li, ou get li dan son figir, e premye keksoz ki i fer, i taye. SNP ozordi, i reafirmen ki i annan plas anba lesyel Sesel pour tou son zanfan. Nou kont okenn form diskriminasyon ek preferans. Tou Seselwa, mon bann zanmi, nenport tandans politik, larelizyon, ras ek kouler, i annan menm drwa dan nou pei. E letan nou sanz sa gouvernman, tou dimoun ki pe travay dan gouvernman pou kontinyen travay. Se zis bann politisyen ki pou ganny sanze. E tou bann lalwa ki gouvern travay dan gouvernman konsernan politik, i ava ganny aplike. SNP pou retir politik dan travay gouvernman enn fwa pour tou. Nou ava ranplas sa diskriminasyon Parti Lepep avek en sistenm kot nou tou nou ava konnen dan sa pei loportinite i pour nou tou. Nou ava fer li vin sa pei loportinite. Nou anvi war sa sanzman kot tou dimoun i ava annan menm sans e tou Seselwa i ava resevwar servis ki i merite akoz i en Seselwa. Frer ek ser, avek sa travay ki nou'n fer pandan sa dernyen 4 an, nou'n reisi anmenn nou pei dan en pozisyon kot nou pep ozordi dan tou kwen i dir ouvertman, "The time is now." Dimoun i konnen ki nou pou sanz sa sistenm e atraver sa, nou pou sanz Sesel konpletman. Prensip Parti Lepep pe met nou pei an retar. Ozordi i moman pour asire ki sanzman i tous nou pei an antye. Zanmen Sesel pou parey ankor, akoz tou Seselwa pou vin menm grander anba lalwa e loportinite ek merit pou aksesib pour tou dimoun. Se la ki tre enportan pour nou pep an antye realize ki i annan en gran diferans ant sa ki nou pe eksperyanse ozordi e sa ki pou arive anba ladministrasyon SNP. SNP i krwar ki Sesel i pour tou Seselwa e tou dimoun i egal anba Konstitisyon e lalwa e merit i devret en fasilite pour tou dimoun. Parti Lepep i krwar ki Sesel i pour li e i kapab fer sa ki i anvi e donn fasilite ek privilez zis son bann dalon. SNP i krwar ki politisyen i serviter lepep e ki nou devret travay pour tou dimoun san eksepsyon. Parti Lepep i krwar ki politisyen i bann kolon ki personn pa ganny drwa kestyonn zot. Zot bann gran senyer ki annan lotorite spesyal e ki par lao lalwa. SNP i anmenn lide ek progranm lo ki mannyer pour fer pei bouz devan e i respekte ou swa konman en sitwayen. Parti Lepep i anmenn flat screen, cooker, fey tol, fridge, ek zot piblikasyon i ranpli zis ek lensilt ek kalomni pour aste ou vot. SNP i anvi donn bann zenn en bon ledikasyon, dinyite, respe ek posibilite devlope pour vin bann sitwayen egzanpler e debouryer. Parti Lepep, mon bann zanmi, i rasanble nou bann zenn kot Lespace i noy zot lespri dan lalkol, promet priyorite preferansyel e promot en lavi imoral atraver menas. Frer ek ser, SNP i anvi donn tou travayer meyer kondisyon, koriz lenzistis pour asire ki travayer ek politisyen i servi menm formil 13yenm mwan lapey pour ganny gratite lafen lannen. Parti Lepep i tret travayer konman sitwayen dezyenm klas. I donn promosyon baze lo kouler politik e krwar ki politisyen i dan en lot kategori. E alor, deza avek bann gro lapey, zot donn zot lekor en 14yenm mwan lapey toulezan. Frer ek ser, SNP i promet pour donn nou bann pansyoner en meyer lavi atraver sekirite sosyal 5000 roupi, ki ava donn zot en pe plis lendepandans finansyel. Parti Lepep i anvi anbet nou bann vye paran avek en logmantasyon 10% par an, ki fer ki larzan i reste dan zot pos e pansyoner i viv dan fernwar. Avek sa formil Parti Lepep, se an 2020 ki sekirite sosyal pou ariv 5000 roupi. E demann ou lekor an 2020 ki pou vre valer sa larzan. Frer ek ser, SNP i donn son langazman pour elimin eroin dan nou pei, pour koup kriminalite e redonn nou bann zenn fiy zot dinyite, olye vin debout anba Victoria, anba Independence House. Parti Lepep, okontrer, i larg bann gro pwason ki siport zot akoz zot fer bann travay sal. Zot protez zot bann dalon ki dan drog e tanpi konnen ki mannyer nou bann zenn pe ganny afekte otan ki zot, zot o pouvwar. SNP i lager pour bann bon lalwa ki anliny avek Konstitisyon. Parti Lepep i rod lalwa bankal ki senpleman protez zot e tanpi konnen si sa bann lalwa i afekte nou pep e fer zot viv konman en pep oprese. Finalman, mon bann zanmi, SNP i tret tou Seselwa konman lerwa dan son pei. Nou promot dinyite, dinyite pour tou dimoun, respe ek lepanouisman. Parti Lepep i rod kontrol tou Seselwa e promot etranze. Zot servi dimoun e letan zot fini, zot zet sa bann dimoun san okenn rezon. Frer ek ser, sa de trwa konparezon i montre nou akoz ki nou bezwen en sanzman dan gouvernman nou pei. Mon ti a kapab pas en lazournen antye pour montre akoz ki lepep Seselwa pou seryezman ziz Msye Michel par son aksyon personnel e tir son parti o pouvwar. Letan ou annan en prezidan ki napa en leker pour son pep e pare pour les en prizonnyen avek kanser mor konman en prizonnyen, e pourtan se gard ki ti plant en pe kanabis lo li, ki kalite leker eski sa i montre nou? Wi, mon pou toultan mazin Msye Maxime Maxwell Duval, akoz i ti mon parwasyen. E menm si legliz ti plede e ekri Msye Michel, i ti refize donn li gras. Ziz ou par ou aksyon, Msye Michel, i annan tro bokou, e nou pa pou zanmen kapab fini ziz ou, akoz i annan tro bokou. Frer ek ser, nou parti SNP i regard tou laspe lavi. Nou anvi war en transformasyon konplet nou sosyete. Seselwa i merit sa ki pli bon. I merit en meyer lavi e en lavenir pli prometan. Lannen ale, lannen vini, nou pa kapab kontinyen anmenn sa menm fardo. The time is now pour nou sanz nou desten e donn nou lekor sa pli bon kado e fer parey Mr Bean e sant "Happy birthday to me". Annou donn nou lekor en kado zour eleksyon, olye zis kontinyen viv parey nou pe viv. E pli gran kado ki sa pep Seselwa pou donn son lekor sa prosen eleksyon, se en sanzman gouvernman, e ansanm nou ava pran sanson David Philoe e nou ava dir, wi, konmsi koumsa, wi manman, nou'n libere. Frer ek ser, letan mon pe ariv ver konklizyon, mon anvi dir avek zot ki byento nou pou prezant manifesto pour eleksyon. Letan in ariv son moman, e letan nou ava koze, nou ava dir avek lepep Seselwa an antye kwa ki nou anvi prezante e ki kalite progranm nou pou met devan zot. E nou anvi dir avek zot, nou annan en progranm ki serye lo konba eroin dan nou pei, pour sanz nou sistenm ledikasyon, donn nou pep en sistenm lasante ki meyer e ki merite, konbat kriminalite, met divan anba lezel nou zenn pour zot ariv pli lwen posib dan lavi, donn sekirite tou nou popilasyon e devlop nou lekonomi pour ki larises nou pei i ganny byen partaze. SNP i debout kont tou form koripsyon e larzan lepep ki dan bann kont endividi aletranze e dan nou pei pou bezwen retourn dan kof Leta. Sa i kler e nou pou fer li. Frer ek ser, the time is now pour nou fer sa sanzman. Annou pa mank sa tren. Sakenn antre nou, annou santi ki nou form parti sa mouvman e ki nou pou debout ferm san les okenn lenfliyans materyel aste nou. Mon demann lwayote dan sa travay. Napa plas pour okenn tret dan okenn striktir nou parti. Annou debout pour nou bann prensip. Frer ek ser, tou i depann lo nou, lo sakenn antre nou. Annou travay pli for, avek plis determinasyon. Sesel i bezwen nou. Sesel pe apel nou. Nou kapab donn nou zanfan en meyer demen. Nou merit fer sa. Mon napa okenn dout ki tou sa bann lespri determinen ki mon war devan mwan pou kit isi ozordi avek en nouvo lenerzi pour anmenn sa mesaz laliberte ek kouraz dan tou vilaz nou pei. Annou bouze konman en gran larme e annou anmenn sa mesaz lespwar ek laliberte. Nou'n travay dir pour nou ariv kot nou ete ozordi. Lalit in long e difisil. Me ozordi, kot nou pe debout, nou deza war lalimyer lot bout sa tinel. Frer ek ser, kontinyen mars dan lafwa ek determinasyon. Les nou Bondye ki nou kontan e ki kontan nou diriz nou. Rod son lafors, met nou lafwa dan li, e i ava anmenn nou ver sa later promiz. Les nou Bondye beni nou pei e beni nou pep Seselwa. Frer ek ser, the time, the time, the time. E nou SNP, nou pa pou zanmen desann. Mersi bokou. Vini, vini mon kanmarad, vini tou frer ek ser, vini, vini manman, papa, nou a met lanmen ansanm, nou a deroul sa gro ros, sa i ava nou dibyen demen. Ler nou dir nou'n fatige, sa ve dir nou'n ganny ase. Vini, vini mon kanmarad.